Vous écoutez Mémoire d'Outre-Pop. Comment ne pas glorifier une année qui voit naître Radiohead et Rage Against the Machine. On peut aussi danser comme des malades sur la techno ou pleurer toutes les larmes du paradis avec Clapton. I Will Always Love You, Whitney Houston, 1992. Voilà une ballade country écrite par Dolly Parton qui n'a jamais dépassé le milieu de tableau des charts country. Pour les besoins du film Bodyguard, Whitney enregistre au débeauté cette version plus gospel que soul. À l'origine, c'était un titre bien différent qui était prévu pour accompagner Bodyguard. Mais il allait être utilisé sur un autre film. Déjà star confirmée, elle dynamite son audience avec cette interprétation où sa voix, conjuguant tous les registres, occupe la totalité de l'espace sonore. Par la suite, ses cordes vocales lui rappelleront que la cocaïne et la Marie-Jeanne ne sont pas des sirops pour la gorge, et cette voix sublime disparaîtra pour toujours. Numéro 1 des plus grandes chansons d'amour pour les magazines spécialisés, elle a été écoutée 1 milliard de fois sur YouTube, 10% de l'humanité. Bref, 30 ans après, on l'aime toujours. If I should stay, I would only be in your way, so I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And I will always love you. Will always love you. You, my darling, you. Bittersweet memories, that is all I'm taking with me. So goodbye, please don't cry. We both know I'm not what you need. Treat you kind, and I hope you have all you dreamed of, and I wish you joy and happiness, but above all this, I wish you
It's My Life, Dr Alban, 1992. Alban Nwapa débarque en Suède dans les valises de ses parents nigérians. Comme ce n'est pas la fortune, pour payer ses études de dentiste, il fait le DJ dans un club de Stockholm et prend l'habitude de chanter sur ses mix. Bien qu'ayant ouvert son cabinet, il est relancé par un producteur suédois qui l'encourage à poursuivre dans ce style, voix et platine. Un premier titre, dédié à son continent d'origine, Hello Africa, fait un carton en Suède. Il enregistre alors un album complet sous le nom de Dr Alban, en référence à son métier. C'est avec ce deuxième album, qui contient le hit It's My Life, dans lequel il rompt avec les influences paternalistes de sa famille, qu'il obtient un énorme succès, amplifié par le mouvement Eurodance qui manquait cruellement de chanteurs à texte, si l'on peut dire, et totalement de rythme africain. Noyé par les vagues successives de stars d'un jour qui pulluleront dans ce courant, il apparaît à terme comme l'un des rares vrais créateurs dans le monde des DJ de l'époque. What's that crap? Papa know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and live my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop yelling me. It's my life. It's my life. It's my life, my world. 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 It's my life. Do you understand? I live the way I want to live. I make decisions day and night. Show me signs and good examples. Stop telling people how to run your business. Take a trip to east and west. You find out you don't know anything. Everybody's getting tired of you. Sometimes you have to look and listen. You can even learn from me. Little knowledge is dangerous. It's my life. It's my life. It's my life, my world. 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 It's my life. Set me free, so you bet, so you lie. What you see is what you get. Listen to people and saw things I do them no more. Things I say them no more. Changes come once in life. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop yelling me, stop telling me, stop seeing me. It's my life. It's my life. It's my life, my world. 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 It's my life. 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 To Princes, Spin Doctors, 1992. Chris Baron, l'auteur de la chanson, l'écrit quand il a 19 ans. C'est un fan du Seigneur des Anneaux et de Shakespeare. Pour lui, le monde est peuplé de rois, de reines, de sorciers, de sirgovins et de chevaliers verts. En retrouvant un béguin de lycée, dont il est toujours amoureux,
il apprend qu'elle va se marier avec un gars qui a une bonne situation. C'est donc pour la dissuader qu'il pond ce texte allégorique. Son groupe, les Spin Doctors, n'a pas remué les foules avec un premier album de rock alterno. Pour le second, sur le titre Two Princes, miracle. Chaque musicien apporte sa contribution et pousse les collègues à se dépasser. Mieux, quand ils ralentissent le tempo, soudain, tout se met en place comme par magie. Et le groupe accouche d'un titre plein de charme. Un morceau phare des années 90. L'album, dont est extrait Two Princes, s'appelait Pocket Full of Kryptonite, la pierre qui ôte ses pouvoirs à Superman. Maléfice ou sortilège, en tout cas, Spin Doctors n'a plus jamais rien produit de remarquable par la suite. Who adore you, just go ahead now. One has diamonds in his pockets, and that's some bread now. This one said he wants to buy you rockets, ain't in his head now. This one got a princely racket, that's what I said now. Got some big seal up on his jacket. Now you marry him, your father will condone you. How about that now? You marry me, your father will disown you. He'll need his head now. Marry him or marry me, I'm the one that left him, baby, can't you see? I ain't got no future or family tree, but I know what a prince and lover ought to be. I know what a prince and lover ought to be. Said if you want to call me baby, just go ahead now. And if you like to tell me baby, just go ahead now. And if you wanna buy me flowers, just go ahead now. And if you like to talk for hours, just go ahead now. That's what I said now. Princess who adore you, just go ahead now. One has diamonds in his pockets, and that's some bread now. This one who wants to buy you rockets, ain't in his head now. Marry him or marry me, I'm the one that love you, but can't you see? I ain't got no future or family tree, but I know what a prince and lover ought to be. I know what a prince and lover ought to be. Call me baby, just go ahead now. And if you like to tell me maybe, just go ahead now. And if you wanna buy me flowers, just go ahead now. And if you like to talk for hours, just go ahead now. And if you want to call me baby, just go ahead now. And if you like to tell me maybe, just go ahead now. And if you like to buy me flowers, just go ahead now. And if you like to talk for hours, just go ahead now. If you want to call me baby, just go ahead now. And if you like to tell me maybe, just go ahead now. If you want to buy me flowers, just go ahead now. And if you like to talk for hours, just go ahead now. Creep, Radiohead, 1992. Pessimiste et désabusé, Thom Yorke, l'âme de Radiohead, est si sombre qu'il écrit, en guise d'analgésique, des chansons lumineuses de beauté, un peu comme Lamartine.
toute proportion gardée. Le groupe existe depuis le lycée, où les garçons partageaient la même classe de musique. Là-bas, dans le secondaire, on apprend la zik sur des Fender, des amplis, des synthés, des batteries, pas sur des flûtes à bec comme ici. Ceci explique cela, mais je m'égare. Revenons à Radiohead, qui a choisi son nom en référence à un titre des Talking Heads. Creep est une histoire vraie, celle d'un postado sans le sou, en 1987, doté d'un physique peu engageant à cause d'un ptosis qui fait une fixette sur une super nana. Il la suit partout, en catimini, avant d'admettre qu'ils ne sont pas du même monde. Cependant, un jour, complètement bourré, il ose l'aborder. Résultat, elle le traite de weirdo, de détraqué. Une première version acoustique existe, mais Johnny Greenwood, le guitariste-arrangeur du groupe et alter ego de Tom au sein de Radiohead, ce qui ne va pas sans friction fréquente mais fertile, la trouve trop mièvre. De sorte que, de son propre aveu, il va rajouter 3 explosions de guitare avant le refrain pour saboter la chanson. Raté, ou plutôt bravo. Enregistrée live en studio, en 1 heure, cette compo ne rencontrera aucun succès en single à sa sortie. Il faudra attendre l'année suivante et sa réintégration dans leur premier album, Pablo Honey, pour qu'enfin son éclat saute aux yeux. When you were here before, couldn't look you in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special. But I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't care if it hurts. I wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice when I'm not around. You're so fucking special. I wish I was special. But I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. Oh,
something special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't belong here. Killing in the Name, Rage Against the Machine, 1992. Rage, comme on les appelle ici, c'est un peu mai 68 version US à eux tout seuls. Zach de la Rocha ne chante pas, mais rappe des slogans anti-système, anti-racisme, anti-capitalisme, anti-mondialisation, anti-en veux-tu en voilà. Le batteur, Brad Wilk, fracasse brutal. Le bassiste déchaîne un volcan et le guitariste Tom Morello joue à la manière d'un DJ de hip-hop. Premier single de leur premier album, Killing in the Name, lors de sa sortie, a immédiatement fait chanceler l'ordre établi. La bourse de New York, le temple du capitalisme, a même dû fermer ses portes quand Rage Against the Machine a donné un concert sauvage devant ses portes. Ce n'était jamais arrivé depuis le crack de 1929. Tom Morello nous a confié qu'il avait trouvé la ligne de Killing the Name quand il donnait un cours de guitare et montrait à son élève comment alourdir un riff de hard rock en baissant la corde de mi d'un ton. Il enregistra l'effet donné puis reprit son cours. C'est à partir de cet enregistrement sur un lecteur de cassette que le groupe concocta Killing in the Name. Forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Killing in the name of do what they told ya. Now you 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 do what they told ya. Those who died are justified for wearing the badge. Yeah, you're chosen white. You're justified. Those that died for wearing the badge. Yeah, you're chosen white. Those who died are justified for wearing the badge. Yeah, you're chosen white. You're justified. Those who died for wearing the badge. Yeah, you're chosen white. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Killing in the name of
do what they told you. And now you do what they told you. And now you do what they told you. And now you do what they told you. Now you're under control. And now you do what they told you. Now you're under control. And now you do what they told you. Now you're under control. And now you do what they told you. Now you're under control. And now you do what they told you. Now you're under control. And now you do what they told you. Now you're under control. And now you do what they told you. Now you're under control. And now you do what they told you. Those who died are justified for wearing the badge. They get chosen white. You're justified. Those that died for wearing the badge. They get chosen white. Those who died are justified for wearing the badge. They get chosen white. You're justified. Those that died for wearing the badge. They get chosen white. Come on. Everything About You, Ugly Kid Joe, 1992. Nous sommes une bande d'idiots stupides et ringards de Santa Barbara. Voilà comment se présentait ce groupe californien de grunge, tendance déconne à la Wayne's World. Ce titre a été inspiré aux chanteurs et aux guitaristes par un de leurs amis grincheux qui n'aimait pas la plage, trop chaud, le ski, trop froid, la montagne, trop haut, etc. Dans le monde déprimé du grunge et du post-punk au début des années 90, Ugly Kid Joe fut ressenti comme un grand bol d'air frais qui fit date vu son extrême rareté. Are you the guys on the beach who hate everything? Is this some sort of hip music that I don't understand? Some say I got a bad attitude, but that don't change the way I feel about you. And if you think this might be bringing me down, look again, 'cause I wear no brown detail.
Charlie, The Prodigy, 1992. On laissera aux sociologues le soin d'étudier le phénomène des rêves parties. Toujours est-il qu'au début des années 90, ces réunions sauvages, dans des lieux improbables, organisés par des sound systems, s'appuient sur des morceaux d'électro-dance destinés à un public en quête de trance et de défonce. Considérée comme pas grand-chose par l'établissement, la presse spé et les maisons de disques, elle devient un phénomène musical majeur avec le premier album de The Prodigy. Un nom de groupe pour un Britannique de 20 ans, Liam Howlett, devenu en quelques mois la coqueluche des raveurs anglais grâce à Charlie, une reprise musclée du thème musical d'un clip gnangnan de la protection routière pour les enfants. En 1992, avec l'album Experience, The Prodigy, qui tire son nom du synthé Moog, Prodigy, signe l'acte de naissance du breakbeat et de la techno grand public. Charlie says always tell your mummy before you go off somewhere. Charlie says always tell your mummy before you go off somewhere. Go, Moby, 1992. Dans Porcelaine, son autobiographie, Moby raconte que gamin, attendant sa mère dans la voiture,
il changeait frénétiquement les fréquences de l'autoradio à l'unisson de l'appui sur le capot. Voilà, selon lui, l'élément primaire de sa vocation. Pourquoi ce gringalet, vegan et chrétien, s'est-il retrouvé DJ résident d'un club new-yorkais où régnait la violence, le stupre et la drogue sous toutes ses formes? Parce que c'était le seul endroit où il pouvait mélanger les fréquences et les sons sur le vacarme ambiant. Son premier single, Go, marquera les esprits de ce que l'on n'appelle pas encore l'ambient music. Les albums suivants passeront inaperçus jusqu'au miraculeux Play en 1999. On y reviendra. En attendant, il visitera l'enfer et ses dépendances. What's Up for Non-Blondes, 1992. Si vous écoutez bien, pas une fois What's Up est prononcé dans la chanson. Le refrain c'est What's Going On. Or ce titre était déjà pris. D'ailleurs, le thème de What's Up est le même. Mais pourquoi vit-on dans un tel monde de barges? Linda Perry reconnaît que l'écriture de What's Up a été pour elle une véritable catharsis. Un cri du cœur qui, paroles et musique, lui ont pris
une demi-heure. Quant à Krista Hillhouse, la bassiste, elle a constaté que même si les publics non anglophones ne comprenaient pas les mots, ils en ressentaient le sens. D'ailleurs, une première version fut enregistrée en studio, mais elle n'avait pas l'authenticité de la démo enregistrée sur un 4 pistes. C'est Johnny Iovine, non crédité sur l'album, qui réalisa une seconde session plus proche de la démo. À l'époque, tous les labels cherchaient un pur groupe lesbien, gros segment de marché inoccupé. Mais, à la suite de ce tube, le label a baissé les bras, tellement les 4 non-blondes se montraient ingérables. Et Linda Perry poursuivit seule jusqu'à sa rencontre avec Pink. Plus d'1 milliard de vues sur YouTube font de What's Up une des chansons les plus populaires des années 90. And my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, for whatever that means. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I am feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, and I pray, oh my God, do I pray? I pray every single day for revolution. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I am feeling a little peculiar. Into a wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, oh, what's going on? And I say, Tears in Heaven, Eric Clapton, 1992. Il a tout fait pour arrêter la dope afin de pouvoir récupérer la garde de son fils. La nounou oublie de replacer le garde-corps devant la fenêtre. Quelques mois après la mort du fiston de 4 ans, tombé du 51e étage, il demande à Will Jennings, parolier de Steve Winwood et auteur de My Heart Will Go On pour Titanic, d'écrire une chanson pour son garçon.
Eric se sent incapable de le faire lui-même. La chanter, la reprendre, l'affiner, ce n'était pas pour le public, mais pour moi, pour éviter de devenir fou, raconte Clapton dans son autobiographie. Cette ballade acoustique a permis à Eric d'exorciser son chagrin et au public de le partager. Quand en 1993, l'année suivant la sortie de la chanson, il ploua sous les récompenses et les Grammy Awards, meilleure chanson, meilleur album, meilleur chanteur, il se dit qu'il aurait préféré être un meilleur père. En 2004, en tournée au Japon, un soir, il se rend compte qu'il ne peut plus la jouer. C'est fini. Il a fait son deuil. Il aura fallu 12 ans. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find my way through night and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Time can bring you down, time can bend your knee. Time can break your heart, have you begging please, begging please. Beyond the door, there's peace, I'm sure, and I know there'll be no more tears in heaven. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong. Bonus Tracks 1992.
Symphony of Destruction de Megadeth, pour ne pas oublier le thrash metal dans cette sélection. Et une ballade, Nothing Else Matters de Metallica, le groupe dont Dave Mustaine, leader de Megadeth, avait été viré pour toxicomanie effrénée. Si cet épisode vous a plu, n'hésitez pas à en parler autour de vous. Vous pouvez également nous suivre sur nos réseaux sociaux, Instagram et Facebook. Merci et à très bientôt pour un nouvel épisode des Mémoires d'Outre-Pop.